Cld C3 full stainless buat Satria FU injeksi ataupun karbu. Guys, kembali lagi bersama saya Cari Telepon. Jadi di kesempatan kali ini gue akan nge-review barang salah satu part dari FU, yaitu Knalpot Cld seri 3. Ini dia barangnya, guys. Ini Knalpot Cld C3 house system, egg house system, juga full stainless. Ini buat Satria FU karbu ataupun injeksi juga bisa, semua Satria FU lah. Cocok ini buat race ataupun harian juga cocok, soalnya ini kan anginnya gede. Pakai karbu P dah makin jos banget dah. Tiga. Trompet kali ya. BTW kalau kalian mau tahu ini harganya berapa, ini harga sekitaran 500 sampai 600 lah. Wow, full set segini ya. Kalau yang ori standar aja, lumayan buat keliling-keliling. Oke deh, sekian dari gue. Mohon maaf untuk semuanya. Semoga kalian selalu dilancarkan rezekinya. Amin.